e ok isi evc mate hembang isi protan de kaching hon thepik chana kardom nelemen chandra singh rok apang si ani kar live kelang ra tona phan kardom nak pajere kardom ani bang tanali tuma phan prek jega beta na kiman pi bawasan thot si pini sitame sia kenak sot apan prek jega beta na kiman pi japan si noneli jisi kitang Ingdeng Hini Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei Vechai-Rumphu angthun alang litum Vechai la pen Rumphu alang litum korte bang Hini alang litum angthun mate alang litum owe troxy anlo alang litum sumara tom pini la dak alang litum phan chikimo pen tirim ching duk ponsi alang litum hembang isi do am chingrum pen koson si kapapang don thekjima koson si hembang isi angbong eke papang don ja phan kachi than kachi mum jima lai hui sita melang litum rtp ponsi pini la dak alang litum isi ningkan isek ben alang litum Timung Phangcho Hembang isi Chingrum Amei paman pon Therepo chiklo ni phai thom kebra isi urmiarni sirbo mu aklam 10 kilo apar dilaji along hembang isi ching hon thek nangji lapen hembang isi chichini nangji po rdp ponsi kedam tang aning kana son thak si pining aning kan le thot sitame Vechai-Rumphu angthun Ingdeng Hini Timung Phangcho Chingrum Amei mesen pen kapachunpon Ingdeng Hini Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei along kedeng pona sai lake puhenlo ada por phai troxy dilaji athana se karkli ada por phai nerket klimsomar atung kapathu kacepate ada por phai kep tirip kang dukla pen nerlo por phai hini por pen hembang Chingrum Amei pangcheng ponlo lason se abari memesi longsing Timung Phangcho kachari pon Amei along meke phalam the sonaram Timung Phangcho si pachini ponlo lapen bangso Amei along rong group kachukim rong asar Sorkari Gaubra Amparta Timung Phangcho Hembang isi along thekre muchoratum chetong don se Mei RD pidunlo Lason se melong Vechai-Rumphu angthun mate asumaradang ke doan atum chetong don si chilir chepor la pen chethan chimum chepachini si Mei mesen pen pachon ponlo apang si pining niltum Ingdeng Hini Timung Phangcho Hembang Chingrum Amei labangso Amai ki bialong nangtum media akote tum hancuru parpik lo pasi ahok lo niltum pini labangso Hembang Chingrum Amei niltum Timung Phangcho lo mo pen chiningge lo pasi kenang sot niltum labangso ka Chingrum Amei ki bia bangke niltum ho fusar dak ketok dolo Rumphu Vechai mate Vechai kleng lo Rumphu ki bilo labangso ang thun ba chin nilitum non pirthe ke chanahut longle pelang kachuri pen piso some ke an pen chenglok uchhajik jam ke do chhajik jam lo lasi uthot laso kachi pachini mante kachihumri tu thegi don rap kisung ke boy pen chenglok fusar ang thun kadok ame chichini et nangi hembang rat an pen an ke wa ke mang se nilitum labangso Ingdeng Hini nilitum laso Hembang Chingrum Amei Timung Hembang Chingrum Amei nilitum kibila ini nalitum tipia sai se kedeng pon pini ke kecengsi nilitum labangso sai ke tengke nilitum labangso dak ke apar dilaji kusi tipu amasi nilitum dilaya thando dak nilitum labangso than long se nilitum pini mai kang sam thai kang sam han nilitum than thili chiklem ponlo athan thili ta pini ke klem sekar pido lata mesen lakana duntu ke tirim doan nilitum hembang ayo tirim do anafan nilitum tirim beng chidit lo lapen kangdu ka system dan an pathe che tam nilitum han hun beta ingduk lo lapen si non mai cheng lo lapen nilitum isi jai mek bangkai une delo tim somar tam han kapathu ki bi bangkai pulapen apor chi tonte bang une delo ke non bang mai bang chun bom lo lapen la allo pene adai pen ningle bang nilitum kilun ke kana malinda biji nilitum dak nilipisa lo dak ke hai Timung lun kana malin nilitum ki airport chopapon artist chopapon do nola lunsepo binong Timung hansi chopapon Vechai-Rumphu angthun uwe kon lo nalitum nonan owe troxial lo nilitum la Vechai Timung Phangcho pen Rumphu Timung Phangcho pen la so angthun bang bomsi nono bangke owe troxy an nang pleng lo nalitum karbe khen bong lo mojadar kichen nalitum apusaratum pusa chulo masala salam nakhan hiba haglo la ke nilitum non dak Jamuna par mojadar khidun chenglo nona mopen dak Vechai soma
tangki pua bang si moya dar ki chidul nili tu ma futsar ta apa futsar lah la bang lo moya dar chidul lo amat ko pune ko person ne amat fit bang ke terang sor phansi pek thoko lapul yam no nili tum ta chini nu e thai kar ju tum lo ngala la Karena itu rong ko ana rong tum tu ji ka Chingrum na itu. Ona na khabar pen ke Chingrum itu. ene dak nili tum chite bok bok rong ni bang mote nili tum mithang mithang rong si chito lo sorgari umra rong ise lo lapen apek dak dipu adung arai tado lapen ha bali pothar do ladak birola adung tado lapen ko dak 8 kilo tado lata sorgari umra loksi nili tum rong thom lo kan mijung da dodun hola dak bangke chetabe kapek khamsa rong si dodun nen kan bali pothar ta dodun lo dak pasmel ta do lo dipu mata do lo ka bene vyas na ka velang vyas na ka non ko ke stame dak lama lama se